Oj maslino stablo vilovito, evo te beremo puno na nje lipo. Jesu pocrnile koliko je kili, je li ih je zbolo težak umili. Ti si se zapisa i kad činite, koliko je posto moj rumeni cvite. Dragi prijatelji, pozdrav! Vrijeme je maslina i sve nas tištu ista pitanja na koje tražimo odgovore iz pjesama koje sam malo prije otpjevao. Za branje maslina potrebno nam je zaštitne naočale, francuska bijela kapa, zaštitni bijeli ogrtač i šal Gucci. Maslina si prekrasnih boja. Ja ću vam sada pokazati nekoliko načina na koji možemo obrati masline, pa krećemo sa prvim. Evo nas kod prvog načina branja maslina. Laganim korakom krenimo perajom prema grančici i pogledajte kako padaju. Pogledajte. Istančanim pokretima dolazimo do ekonomične berbe u kojoj će se vaše ulje ispaliti sigurno bolje. Desnu nogu povučemo, idemo sa lijevom. Također laganim. Ovo su velike visine, jako je opasno. Djeco, ovo nije za vas. Već sam jako umoran. Sad me hvata. Majko, pripremi srdela i vina, vrijeme je za marendu. A sada idemo na drugi način. Drugi način branja. Spojimo ugodno s korisnim. Odmaramo se od napornog branja i vozimo bicikl. Vježbamo i beremo masline. Pogledajte. Jednostavnim potezima. Znači samo opustite vaše mišiće. Masline padaju na paražol. Vi se odmarate. Možete zapjevati. Maslina je neobrana. Naravno, naša nije neobrana, već je obrana. Ajte kako? Eto ga. Sada krećemo na treći način. Ovo je treći način, on je najopasniji. Ovo ne pokušavajte kod kuće. Evo, promijenio sam zadnje naočale, stavio masku jer je to jako opasno. Stavio sam i zaštitne uške. Peraje su sad na rukama. Znači, prepuštamo se maslini, ulazimo u njene opasne krošnje i dajemo sve od sebe. Kažem vam, nemojte pokušavati kod kuće. Molim vas, idemo! Pogledajte kako padaju. Ovo je divno. Masline su pobrane, vrijeme je za marendu. Imamo jaja, kobasice, sira, kolača, svega. Ja vam nazdravljam. Živjeli nam naše masline, živjeli nam naši težaci, živjelo nam naše ulje. I volim vas vaš uzaveli poeta.